Hiya! Abante, puti! Marami pa tayong pupuntahan. Marami pa tayong pupuntahan na mga pasyalan dito sa Ilocos. Wop! Ya! Yon, mga padi, mga madi. Yadi kita, nangangabayo sa Ilocos. Anong barangay to, padi? Sir, anong barangay? Poblacion, sir. Poblacion, Burgos. Burgos? Opo. Ilocos? Yes, Norte. Oy, pare! Padirinan. Yon, mga padi, mga madi, first time nato magsakay sa kabayo. Yadi kita niyan sa Burgos, Ilocos Norte. Yes, sir. Ilocos Norte. Yon, nag-try kita magsakay didi sa kabayo. Yadto an padihon ta, o. Inaalalayan kita. Kay first time nato magsakay sa kabayo. Mabalod man palan. Mabalod man an pagsakay. Masurot kita dun, padi. Dadaan tayo sa ilalim. Oo, sir. Oo. Ayun, mga padi, mga madi, ho. Oo. Yuko lang, sir, ha? Yung, dandahan lang. Dandahan lang, padi. Yun. Nice. Yun, an kapitan, an padihon nato na kapitan sa Barangay Sunto na malupiton man, saro man na parakibot. Kap, shout out. Shout out, ha, sa mga taga-Bulan, ha. Yo. Tapos, na-follower ni Padi Pards. Yo. Okay. Kap. Kami niyan sa Ilocos Sur, Ilocos Norte. Okay? Yo. Kap Jojo po. Yo. Danis didi, padi, an kibot. Danis didi an kibot. Aram mo kung nano kay nakakupot sa bato. Kaya danis didi na klase mga kibot. Danis na klase an kibot didi. Yun. Mga padi, mga madi, yadi naman kami didi banda sa haranisan ng dagat. You know, oy, mudunon na darag ko na electric fan, mga padi, mga madi, oh. Siyempre, kaupod ta didi sira Kap Jojo, Kagawad Johnny Brizuela. Yun. Siyempre, yadi man didi an kaupod ta, si Kagawad Rinan, saro man na parakibot. Kagawad Sandy. Yun, saan? Barangay? Pabrika. Yun, malupit man na parakibot. Oh, padi, shout out, padi. Shout out. Shout out. From? Pabrika. Yan, saro na. Barangay Kagawad. Yun, parakibot man. Yun, mga padi, mga madi, didi kami nag-agi sa, ini kuno an pangaran sini. Ano, padi? Pangaran sini? Rock formation. Oh, yun. Rock formation. Ingat-ingat lang didi, mga padi, oh, mga madi, an pagtawid. Up, ya. Up, ya. Malinaw an tubig, mga padi, mga madi, ho. Wara didi, padi, kibot. Ha? Wara kibot. Wara da kibot didi? Wara. Mao? Oo. Diri didi makasulod an kibot kay puro mga makudaton an bato. Yun an mga padi, mga madi, ho, may mga isda na saragday, ho. Oh. Nagkakurulong, ho. Diri makasulod an kibot. Yun, mga padi, mga madi, may dagat man didi. Oh. Padi, ho. Hararumon dun, mga padi, mga madi. Oh, hararumon, no? Dun, pag makatungtong ka pa lang dun sa gilid, oh, hararumon na. Oh. Yan. Hampang na kuno ini, mga padi, mga madi, sa China. Yan, sa West Philippine Sea. Oh, wara na nagkakairimod na bulod, oh. Oh. Yun. Malinawon an tubig, mga padi, mga madi, ho. Oh, yadto na an iba, ho, sa itaas an bulod, ho. Nano daw kun may mga kibot man didi. Ya. Ayos man, mga padi, sulit man an biyahe ta na 30 ka oras, 30 ka oras, mga padi, mga madi, an biyahe namo. Hali Bulan pakanhi sa Ilocos. Sulit man, nagkairimod man nato an mga magayunon na mga view. Siyempre, shout out man sa mga padihon nato, nan mga madihon. Padi, from? Kadandanan. Kadandanan, saro ka na? Punong barangay. Punong barangay, parakibot man si padi. Iyo tabi. Oh, madi. Barangay Kagawad, Barangay Kadandanan. Shout out! Ako tabi si Mary Russo, Barangay Kagawad sang Kadandanan. Yun! Oh, may hararumon didi, mga padi, mga madi, ho. Bubon talaga siya na, kuwan. Oh. Hararumon, baga na an bubon. Ini ko, kibot, ha? Oo. Ini kuno, mga padi, mga madi, nagkakaurukad lang ini san mga balod. Pag napusak didi an balod. Kay pag may bagyo didi siguro, mga padi, mga madi, makusugon an balod kay kaawagan. I-shout out pa nato ini na padihon nato from Sancho Gonza. Yan. Padre Diaz. Padre Diaz. Bulan. Barangay Bulan. Yan. Saro man, ha? Na kagawad. Yun, parakibot man. Yan. Yun, shout out, padi. From? Montical. Montical, Bulan. Oo. Saro na? Barangay? Barangay Kagawad. Yon, parakibot man. Parakibot, yadi kita niyan sa Ilocos. Yon, shout out, padi. Shout out sa mga taga Bulan. Yon. Yon, kagayon didi, mga padi, mga madi. Shout out, padi, diin na barangay, padi? Barangay Lahong, sa Bulan, Sorsogon. Kagawad? Kagawad. Yon. Aligarbuban. Yon, parakibot man. Ikaw, padi? Shout out po sa Barangay Lahong. Saro man na parakibot? Saro man na parauma. Yon. Diri man parakibot. Yadi pa ang parakibot sa Monte Calvario. Yon. Hello! Hello, guys! Shout out, shout out! Yon. Hello. Yon. Yon, shout out, mga padi. Yan, saro na parakibot san JP Laurel, Bulan, Sorsogon. Yon, saro na barangay. Barangay Kagawad. Yon, padi, shout out, padi. Yon, saro man na barangay kagawad, padi. Jidil Pilar. Jidil Pilar, saro man na parakibot. Yon. O, padi, shout out. Barangay Jidil Pilar, saro man na kagawad. Yon, parakibot man. Yon, mga padi, mga madi. Dahan-dahan lang ang aming patakbo. Dahan-dahan lang ang patakbo. Habang hinahanap ko si Zimatar. Kailangan makita ko si Zimatar. Yon lang ang maasahan ko na makakasama sa pangibot. Hello po, Kap, padi. Hi, hello. Hello. Oh, shout out. Nabagat mo si Zimatar? Yadto. Nabilin na namo. Yon, mga padi, mga madi. Didi sa Ilocos Norte. Yan, naranasan nato magsakay sa kabayo. Yan, dati, ang nasakayan lang nato, sakayan pangdagat. Didi, may kabayo na kita. Yon, mga padi, mga madi, ang dagat, ho. Oh, yon. Ipaimod ko sa iyo, mga padi, mga madi, an mga pasyaran didi. Yan. Nangabayo man an madihon nato, magayonon man, oh. Yon. Yan an mga pasyaran didi. Oh, nagtataririk na, di ba, mga padi, mga madi, ho, san electric fan na dako, windmill. Ayan, mga pangaran pa lang son. Pag makusog an hangin, makusog man son an mga taririk. Yon, kagayon didi, mga padi, mga madi. Oh. Yon. Kiributan na.